Bismillahirrahmanirrahim. Joker Collection by Ilham Saputra. Pada masa itu kerajaan Banjar, menurut riwayat kehidupan di zaman itu adalah raja-raja Banjar masih banyak menganut agama Hindu, dan peralihan agama Hindu ke Islam itu pada masa pemerintahan Pangeran Suryanata. Kalau di Jawa, perubahan Hindu ke Islam itu di zaman Syarif Hidayatullah, itu di Jawa. Kalau kita di sini zaman Suryanata. Maka raja yang pertama 1438 sampai 1460 Masehi, Raja Banjar Pangeran Suryanata ialah suami Putri Junjung Buih. Bini sidin tu Putri Junjung Buih binisin 400 saruntai binisidin juga. Lamun dak badapat lan Suryanata sidin masih hidup sampai kau ini. Masuknya Islam, lalu sidin buka ke Pematun. Bahaluat di Pematun masuk ke alam jin, jadi dua dimensi sidin tu bisa masuk ke alam kita jadi manusia bisa makan, masuk ke alam sidin Pematun jadi jin. Tapi manusia ini kekuasaan Allah. Tahun 1901 almarhum Dato Haji Muhammad Apip Bahaluat di Pematun lalu dimasukkan sidin ke agama Islam. Aliran sidin pada waktu itu Islamnya Wahdatul Wujud. Sudah beberapa zaman lalu umpat kepada syariat kita, syariat yang ada sebagaimana diajarkan oleh Datuk Kalampayan, syariat, tarekat dan hakikat sama pikih sidin made orang kita. Mazhabnya pun Syafi'i. Dan beliau berkuasa selama 22 tahun. Ibu kota kerajaan Banjar di negara Dipa sekarang Margasari. Sedangkan bandar pelabuhan di Pambaungan Bahari. Dan Raja Banjar yang kedua tahun 1460 sampai 1505 Raja Banjar Pangeran Surya Gangga berkuasa selama 45 tahun. Ini talawas. Dan pusat pemerintahan tetap di negara Dipa. Raja Banjar yang ketiga 1505 sampai 1530 Raja Banjar Putri Kalungsu, sedang urusan pemerintahan dikendalikan oleh Mangkubumi Lambung Mangkurat. Itu zaman itu. Memegang tampuk pemerintahan selama 25 tahun. Pada masa 1530 ibu kota kerajaan Banjar pindah ke Nagara Daha yang sekarang adalah Kecamatan Nagara dan ditumbuhkan Banyu. Nah situ kerajaan Barin ada jembatan. Dan bandar pelabuhan di ibu kota tetap berada di area Taranggana yang sekarang Bahari Banaran Muara Bahan. Apa aja yang dijual ada di situ, lalu diganti dengan Marabahan. Raja Banjar yang keempat 1530 sampai 1555 Pangeran Sekar Sungsang gelar Maharaja berkuasa selama 25 tahun. Ini masih kerajaan Hindu. Raja Banjar yang kelima 1555 sampai 1585 Raja Banjar Pangeran Soekarama berkuasa selama 30 tahun. Tapi Pangeran Soekarama ini matinya kada empat kuburan sini di Danau Salah di Parak Datuk Kadir. Tapi sidin kada Islam, beragama Hindu. Kalau akan lepian jarah ke situ pada orang Islam membaca Yasin luput benar, sidin kada Islam. Orang Islam itu Datuk Abdul Qadir itu ulama berbarakan kubur lon sidin.
Beliau berkuasa selama 30 tahun. Ibu kota kerajaan tetap di negara Daha. Menurut wasiat, bila mana Pangeran Soekarno mangkat, maka cucunya Pangeran Samudra berhak menjadi raja, yaitu Pangeran Suryansah. Nah, ada ini. Pangeran Samudra adalah anak putri Galuh binti Pangeran Soekarno yang bersuami dengan Raden Mantrijaya bin Raden Bangawan, yaitu saudara Pangeran Soekarno itu sendiri. Tahun 1585 dan 1588 Raja Banjar yang ke-6 Pangeran Mangkubumi, yaitu anak Pangeran Soekarno yang tertua, memegang kekuasaan selama 3 tahun. Pangeran Samudra cucu Pangeran Soekarno diwasiatkan untuk berhak dinobatkan menjadi raja sebagai putra mahkota yang terbuang, melarikan diri ke Kuin Alalak Banjarmasin. Bahaluat di Kuin situ kerajaan bahari. Menurut nasihat seorang pembesar istana, karena merasa khawatir akan nasib Raden Samudra kalau dibunuh oleh pamannya yang punya ambisi besar ingin menjadi raja. Kemudian Pangeran Mangkubumi mati terbunuh oleh pengawal istana atas anjuran Pangeran Temanggung, yaitu adik Pangeran Mangkubumi sendiri. Maka Raja Banjar yang ke-7 1588 sampai 1595, Pangeran Temanggung memegang kekuasaan selama 7 tahun. Sedang pusat pemerintahan pindah ke Danau Panggang Amuntai. Ada Raja Jobari situ. Kemudian setelah dewasa Pangeran Samudra, oleh pengikut-pengikut beliau diangkat menjadi raja, dan tempat kediaman Patih tetap di Banjarmasin dijadikan markas pemerintahan. Mendengar tentang penobatan kemanakannya ini akan menjadi raja, maka Pangeran Temanggung dengan tentaranya sebanyak 30.000 orang menyerang kota Banjarmasin. Akan tetapi dapat dipertahankan oleh pasukan Pangeran Samudra, akhirnya terpukul mundur ke Alalak Barangas. Tuh, hari. Sementara itu Pangeran Samudra diutuslah Patih balik untuk minta bantuan kepada Sultan Demak di Jawa Tengah. Lalu dibantu oleh Sultan Demak mengislamakan Pangeran Samudra, diberi pulang tentara, tapi dengan syarat Pangeran Samudra mesti masuk Islam. Dialih ngaran Sidin Suryansah. Ya Pangeran di Kuin. Menurut Sultan Demak, bantuan akan siap diberikan asal Raja Pangeran Samudra dan semua pengikutnya masuk agama Islam. Ini awal Islam yang tersebar di daerah kita Banjar. Tawaran Sultan Demak ini diterima oleh Pangeran Samudra, yang kemudian bantuan tiba 100.000 orang banyaknya, diiringi dengan penghulu untuk mendidik agama, yaitu Hatib Dayan. Hatib Dayannya meninggal di Kuin, kuburan Sidin, untuk mengislamkan Raja Banjar. Selanjutnya tentara bantuan dari Jawa itu bergabung dengan pasukan Pangeran Samudra, terus langsung menyerang Pangeran Temanggung sampai di ibu kota pemerintahan. Akhirnya Pangeran Temanggung menyerah kalah, mengaku kemanakannya. Pangeran Samudra menjadi raja lalu berdamai. Lamun pian jadi Pangeran Samudra ulun bunuh, ulun terbunuh merina. Ujar Pangeran Temanggung, lamun aku membunuh Hikam, aku terbunuh kemanakan. Hikam anom ayo janang Tuhan bakalah. Nah, lalu Sidin jadi raja. Nah, nyenang Tuhan itu juga mengalah juga. Nah, aturannya juga dah. Dan Raja Banjar yang ke-8 Pangeran Samudra kemudian berganti nama Sultan Suryansah. Maka pada waktu itu salah seorang daripada aulia Wali Songo umpat ke Banjar, yaitu Sunan Bonang. Bulik Sunan Bonang sudah di Islam masuk, sudah kuat, Hatib Dayan bertinggal.
Lalu Sidin bulik, lalu ujar murid-murid Sidin, wahai tuan guru, bawaan kita membantu orang nak masuk Islam, selimut, makanan, perabotan, semuaan kosong. Perahu kita napa isinya? Lamun kita bulik karena katuban, gelombang gana, perahu itu melayang. Lalu ujar Sidin, andaki tanah. Ditabuk Sidin tanah di Muharakuin itu di Pulau Kambang. Buat di Sidin tanah, hibak perahu Sidin lon tanah sampai ke Tuban. Nangapa guru tanah nenek siapa maambil rugi? Kada maambil rugi. Ujar nang maambil rugi tanah wara. Ujar nang kada maambil kalau ada apa-apanya. Lalu maambil sedikit. Nang maambil rugi sedikit, nang kada maambil rugi lucong sekalinya jadi amas. Rugi Sidin siapa mambe? Rugi kada banyak. Nang kada mambe rugi lucung sama sekali. Kan ini gawian aulia Allah. Napa nang dihajatakannya itu? Jadi lau aqsama Allah la abarroh. Lamunnya meminta sesuatu atas nama Allah, maka Allah Ta'ala mengabulkan. Tanah jadi emas kalau masuk akal. Tapi nengarang gawian Allah Ta'ala, innama amruhu iza arada say'an ayyaqula lahu kun musti fayakun. Pusat pemerintahan di Banjarmasin pada tahun 1612, pusat pemerintahan pindah ke Kayu Tangi, Taluk Selong, Martapura. Pangeran Suransa inilah pertama Raja Banjar yang memeluk agama Islam. Lalu Sidin itu bilang baca khutbah memakai karis. Karis Sidin tengah 2 meter, ada sampai kau ini karisnya. Bila bulan Muharram di 2 Salamati di komplek Antasari pada Anang Jazuli ada karisnya. Tah 2 meter panjangnya. Terus ini bilang baca khutbah ya. Dan lengkap situ perabot-perabot kerajaan nang kerajaan zaman Suryansah hari. Maka Raja Banjar yang ke-9 Sultan Rahmatullah gelar Panambahan Batu Hirang berkuasa selama 22 tahun. Raja Banjar yang ke-10 Sultan Hidayatullah, ini dihiga Pangeran Suryansah kubulan cucu Sidin. Gelar Penambahan Batu Hirang berkuasa selama 8 tahun. Pada tahun 1650 ibu kota kerajaan pindah ke Batang Muara Tambangan seberang Taluk Selong. Ada situ gunung-gunung Sabuku karena situ kerajaan hari. Dan Raja Banjar yang ke-11 1650 sampai 1678 Sultan Musta'in Billah memegang kekuasaan selama 28 tahun. Raja Banjar yang ke-12 1678 sampai 1685 Sultan Inayatullah berkuasa selama 7 tahun. Raja Banjar yang ke-13 tahun 1685 sampai 1700 Sultan Sa'dillah berkuasa selama 15 tahun. Raja Banjar yang ke-14 tahun 1700 sampai 1745 Sultan Tahlilullah berkuasa selama 45 tahun. Pada masa inilah lahirnya Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari. Nah, ini sejarah datuk. Dan Raja Banjar yang ke-15 1745 sampai 1778 Sultan Tamjidillah memegang kekuasaan selama 33 tahun. Pada masa 1766 ibu kota pindah ke Karaton Martapura di Pasayangan Dalam. Itu ada jalan rel bahari, itu kerajaan. Tapi kerajaan kita di sini rumah-rumahnya kayu, lalu hilangan, namun di Jawa kan batu, lalu ada candi, ada raja-raja bahari. Pada masa yang Sultan ke-15, Sultan inilah yang membiayai Syekh Muhammad Arsad Al-Banjari waktu menuntut ilmu di Mekah. Lalu diulahkan perahu, dikirim Sidin ke Mekah.
Sebelum Sidin ke Makkah dikawinakan oleh raja dengan orang kampung yang terkenal baik rupa ngaran Sidin Bajut. Itu Datu Bajut bini pertama bujang sama bujang. Maka pada zaman itu Datuk Kalampayan ini sudah kawin lalu disuruh ke Makkah, diulahkan kapal di Muharakuin selama 1 tahun. Setahun bari, dan ulinnya dicariakan di baritu ngarannya ulin manang. Ulin manang tuh ulin tapi hampul timbul di banyu. Jadi orang bola perahu lanyar bari lamun ulin nang ada nih kan berat. Ulin manang itu orang bahari diulah orang perahu kasan menyeberang laut. Tulak haji parahon itu bari orang berdagang ke Jawa karena ulinnya di Japa itu karas diangkat barat cuma mengapung di laut dan di sungai. Itu ngarannya ulin manang. Maka Raja Banjar yang ke-16 Sultan Tahmidullah berkuasa selama 30 tahun. Pada masa Sultan ini Syekh Muhammad Arsyad sudah berada kembali di tanah air. Jadi Sidin Tulak diongkosi oleh Tamjid, turun Raja anak Tamjid Tahmid, Sultan Tahmidullah. Lalu Sidin disuruh oleh Sultan Tahmid menulis ilmu fikih dalam mazhab Syafi'i. Ditulis Sidin ya Sabilal Muhtadin. Kasayangan Sidin lawan Datuk diberiakan anak yaitu Ratu Aminah. Maka pada masa Sultan Tahmidullah inilah Datuk sudah berada kembali di tanah air. Maka pada Raja yang ke-16 Sultan Tahmidullah berkuasa selama 30 tahun. Pada masa Sultan ini Syekh Muhammad Arsyad berada kembali di tanah air. Ini anak angkat Sidin, diambil si menantu, diongkosi Datu itu untuk berdakwah jangan bagawin yang lain. Dan Raja Banjar yang ke-17 Sultan Sulaiman di Karangintan kuburan Sidin di masjid mana? Sultan Sulaiman pusat pemerintahan pindah ke Karangintan Martapura berkuasa selama 17 tahun. Pada masa Sultan inilah Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari meninggal dunia 6 Syawal 1227 Hijriah 1812 Masehi. Kemudian Raja yang ke-18 Raja Banjar Sultan Adam Al-Wasik Billah, kuburan Sidin di Martapura. Pusat pemerintahan pindah kembali ke Karangintan dan pindah lagi ke Martapura berkuasa selama 32 tahun Sultan Adam. Sultan Adam ini sempat mengaji soal ketuhanan lawan Datu Kalampayan. Karena Datu Kalampayan hidup, Sidin masih andung. Maka di dalam tahun 1855 Pangeran Abdurrahman anak Sidin diangkat sebagai Raja Muda. Sedangkan Pangeran itu diangkat jadi Mangkubumi. Hidayatullah dibuang oleh Belanda ke Cianjur. Ada kubahnya di Cianjur, rokom daerah situ. Dan yang penunggunya zuriat Sidin bahasa Banjar. Betulis Sultan Hidayatullah lahir di Martapura tahun ini, dibuang Belanda ke Cianjur tahun ini, meninggalnya termasuk Sidin pahlawan nasional. Sedangkan Pangeran Hidayatullah diangkat sebagai Mangkubumi. Mangkubumi kalau bahasa kita ini sekda, teknik itu Mangkubumi. Dan Raja Banjar yang ke-19 1857 sampai 1859 yaitu Pangeran Tamjidillah II berkuasa selama 2 tahun. Habis 2 tahun sih meninggal. Dan Raja Banjar yang ke-20 penutup Kerajaan Banjar hapus dengan Kerajaan Banjar adanya proklamasi tanggal 11 Juni 1860 pemerintah Hindia Belanda sudah masuk ke Banjar. Kita di Banjar dijajah Belanda cuma 100 tahun, di Jawa 350 tahun.
Makanya budaya Belanda tuh di Jawa lebih banyak, di kita sini tak kurang. Joker Collection by Ilham Saputra. Das Portugués.